Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin Buda Pon wuku Medangkungan, tanggal 21 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, malarapan pamargin yadnya sane kamargiang antuk masal tur gratis tios becik antuk nes tetegenan krama, taler pinaka galah sayan ngarumaketan rasa manyama braya tur maning pasemetonan. Rauh mangkin, ring tengahin samian pabuat lakaran upacara sayan mael, sane ngawinang yening kramane jagi ngamargiang upacara yadnya, majanten muatang prabea sane nenten akidik. Punika mawinan, akeh krama desa utawi pasemetonan ngamargiang upacara-upacara masal antuk gratis. Utawi nenten kakeniang prabea sakadi upacara matatah, mapetik, miwah upacara manik kelih. Pamargin upacara yadnya sane kalaksanayang antuk gratis, sakadi sane kalaksanayang olih Yayasan Mandara Giri Santi, sane magenah ring Pura Santi kawitan I Ratu Ngurah Agung Pasek Bendesa, Pancasana Saptamurti, ring Tiba Kauh Payangan Gianyar, sane kasanggra becik olih kramane, kacihnayang saking panyatusan pamilet matatah sane rauh saking wewidangan sajebag Bali. Jelas matatah masal atau mapetik menik kelih lan matatah ini adalah hal yang sangat luar biasa karena satu, kita bisa saling kenal antara kesemetonan, nyama, keduanya bisa membantu semeton yang memang membutuhkan. Memang matatah ini sudah sering dilakukan di banjar-banjar, di desa, baik di pakraman karena pada saat ngaben masal ngiring sudah terjadi. Tapi ini ada beberapa pasemetonan yang tidak bisa di sana, di sinilah kesempatan kita untuk membantu. Itu sangat luar biasa, mudah-mudahan ke depan keraketan pasemetonan Ratu Ngurah Agung Pasek Bendesa Pancasana Saptamurti ini bisa langgeng ke depan dan lebih. Jelas, ya, bersama prajuru dan pengurus seluruh Bali, kombinasi sangat bagus. Kita sudah dari 6 bulan yang lalu kita rangsang, komunikasi berjalan antara prajuru seluruh Bali dan juru arahnya sudah komunikasi sekali dan sudah betul berjalan. Dan tiang sebagai ketua panitia sangat berterima kasih hari ini bisa berjalan sesuai dengan rencana kita rencanakan 6 bulan yang lalu. Dan ke depannya seperti Bapak Ketua Umum, kita akan tetap mengevaluasi kembali dan tetap menginginkan bahwa pasemetonan dari generasi sekarang ke depannya, mari kita rekatkan kembali. Tios madue tetujon utama nes tetegenan krama, utamannyane krama tuara, tanpa ngirangin semertin pamargin upacara, parindikan punika taler sampun kaunggahang ring Bhagavad Gita inggih punika Wasudewa Kutumbakam. Parikrama inucap taler becik, anggen ngrumaketang pasemetonan utawi nincapang rasa manyama braya pasemetonan. Juliana miwah Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, prawartaka Nyepi warsa saka anyar, 1148 DKI Jakarta Raya, tangkil ka Griya Lentang Agung, Jakarta Selatan, antuk nunas pamargi tur tuntunan Ida Sulinggih, mangda upacara melasti tur Tawur Agung Kasanga ring Pura Aditya Jaya Rawamangun sida mamargi antar. Prawartaka Rahina Suci Nyepi warsa saka anyar 1148 DKI Jakarta Raya, tangkil ka Griya Lentang Agung, Jakarta Selatan. Manggala prawartaka Rahina Suci Nyepi DKI Jakarta Raya, I Made Budi Purnama Arta maosang, tetujon ring pamargin inucap antuk nunas pamargi tur panugrahan saha tuntunan Ida Sulinggih, mangdane upacara edan Nyepi mamargi antar, anutin sastra agama, utamannyane indik kawentenan bebantenan, galah, tur pamarginnyane, mangda kasujatian tetujon Nyepi sida kapanggih, inggih punika nyuciang buana alit miwah buana agung. Hari ini panitia Hari Suci Nyepi, pelaksanaan Hari Suci Nyepi, kita tangkil ke Griya Lenteng untuk bertujuan untuk nangkil nunas pamargi agar dudonan perkara baik melasti, kemudian tawur dan juga rangkaiannya sebelumnya, mapepada dan seterusnya, memperoleh pamargi atau tatanan yang becik dari anak lingsir, sehingga pelaksanaan rangkaian Hari Suci Nyepi, baik di DKI untuk tingkatan DKI Jakarta maupun di Jakarta Selatan, dapat berjalan dengan baik. Nah, memang tahun ini kami manggala-manggala di Jakarta Selatan memperoleh tugas dari SDHD Jakarta Raya untuk menggawangi atau mengkomandangi rangkaian pelaksanaan Hari Suci Nyepi, baik di DKI Jakarta maupun kita setiap tahunnya memang mengadakan di area Jakarta Selatan. Nah, sampun matur niki, panitia sami sudah memperoleh pamargi yang becik. Kami akan Sakadi kauningin, pamargin melasti kamargiang ring Pura Segara Cilincing, raris puncak Tawur Agung kasanga kalaksanayang ring Pura Aditya Jaya, Rawamangun, Jakarta Timur. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik pinandita ngamargiang tirta yatra. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di luhur matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodah, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, waktunya menceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak be sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jalan pencerahannya lo? Ini sih ya pijetan awaké jalan, Beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, beseger beli lo. Melang nih. Melang, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak Ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké je. Niki sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké besehat. Jani awaké kita nyai di kamar ini. Meh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai, awaké beseger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Ngepat, ngepat juga. tumpeng alit-alit niki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat, Sarati Banten miwah umat Hindu ring sajeroning pikeling Siwaratri ngamargiang tirta yatra ring Pura Waikunta Wiyomantara Lanut Adi Sucipta, Yogyakarta. Tetujonnyane untuk nyuciang angga ring sekala sapisanan nunas waranugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda kaicen karahayuan tur maning kesehatan. Rombongan Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat, Serati Banten saha umat Hindu ring sajeroning pikiling Rahina Suci Siwaratri ngamargiang tirta yatra sane magenah ring Pura Waikunta Wiyomantara Lanut Adi Sucipto, Yogyakarta. Pamargi inucap kadulurin antuk ngaturang matur piuning ring Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur, sane kapuput langsung olih Pinandita irika. Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat, Jero Gede Gede Pastika maosang, tirta yatra inggih punika pamargan suci ring agama Hindu sane maunteng panyucian angga, nincapang srada bakti malarapan tangkil ka genah suci antuk ngaturang sembah bakti. Mayoga, mangdane sida ngresepang ajahan Darma madasar manah suci ning nirmala. Sapisanan, sayan ngrumaketang pasemetonan pantaraning umat. Jero Gede Gede Pastika selaku Ketua Umum PSN Pusat pada hari ini melaksanakan tirta yatra ke Pura Waikunta di Yogyakarta, di komplek Angkatan Udara. Adapun tirta yatra ini kita lakukan untuk menyambut Hari Raya Suci Siwaratri yang akan dilaksanakan di Prambanan, Candi Prambanan nanti sore jam 18.00. Untuk, apa namanya, perjalanan spiritual. Wusan tirta yatra, raris kalanturang antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan ring galah wengi ring Candi Prambanan, Yogyakarta. Para pinandita, kami membawa rombongan sekitar 50 orang, dan kami juga mengundang pinandita dari Bali, Jawa Timur, dan Lampung, Jawa Tengah, Jogja, untuk nanti berkumpul di Candi Prambanan untuk melaksanakan persembahyangan Siwaratri di Candi Prambanan. Target kami mencapai sekitar 4 sampai 5 ribu umat yang hadir pada malam Siwaratri nanti malam. Tirta Yatra ini juga adalah perjalanan suci spiritual bagi kami para pinandita untuk meningkatkan kesucian diri sehingga kami bisa melaksanakan sewanam atau pelayanan kepada umat dengan hati yang suci, tulus, ikhlas. Saking Yogyakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik ogoh-ogoh sampun ngawit kakaryanin olih STT. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapta mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, nyanggra pangrupukan rahina sadurung Nyepi, sekaa truna-truni STT ring Bali sampun ngawit ngaryanin kreativitas ogoh-ogoh. Punika taler ring wewidangan Denpasar, pamekas ring Kesiman, silih tunggilnyane STT Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangluk, Kesiman. Yening sadurungnyane ogoh-ogoh sane kakaryanin ngunggahang petitis raksasa utawi buta kala, rauh mangkin petitis sane kaunggahang mabinayan. Kapanggih ring bale banjar irika, sekaa truna Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangkluk, Kesiman, I Komang Ardiana Putra sareng Anak Agung Ngurah Arya Satya Mahendra maosang, madue pakayunan antuk ngaryanin ogoh-ogoh sane mabinayan saking petitis sakadi ketahnyane. Untuk di awal nika, untuk pembuatan dan juga rancangan ogoh-ogoh niki, nika untuk idenya bisa dibilang dari pemuda-pemuda STT Wahana Madya Bari yang awalnya mencetus ide yang bisa dibilang agak beda. Dari kemarin, dari tahun kemarin kita membuat yang namanya bertemakan buta kala. Jadinya di tahun ini kami memutuskan membuat tema yang agak sedikit berbeda, yaitu Kebo Iwa. Jadi, Kebo Iwa sendiri, kita juga mempunyai sketsa. Seperti ini sketsanya. Bisa dilihat ya, sketsanya berbentuk Kebo Iwa. Ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh sampun kakawitin daweg tigang wukune lintang antuk nyiagayang sarana sane ramah lingkungan. Nedunang sekaa truna, panggarapan ogoh-ogoh kakawitin antuk ngaryanin kerangka kantos wentuk anatomi, yadiastun kakaryanin ring tengahing koseknyane parikrama pemuda, nanging sekaa truna miwah truni kantun sida ngicenin galah antuk rauh ka banjar ngaryanin ogoh-ogoh. Napi malih, sokongan rauh saking krama banjar sane majanten dados gegiras ngaryanin ogoh-ogoh warsane mangkin. Untuk mulai penggarapan ogoh-ogoh ini sebenarnya itu dimulai dari, kalau nggak salah, 3 minggu yang lalu. Untuk 3 minggu yang lalu itu kami dari STT Wahana Madya Bari dan juga si perlengkapan itu kami cuman membeli bahan-bahannya saja seperti koran, tepung kanji, rotan juga bisa dibeli sama pemudanya juga ya. Dan juga staples. Jadinya kami memulai awalan nika untuk ogoh-ogoh niki yaitu pengecekan yang namanya besi. Jadinya balik lagi seperti di awal, minimalisir budget, jadinya kami menseleksi lah istilahnya untuk besi-besi nika yang tahun lalu kami akan gunakan di tahun ini kembali. Paiketan dane taler ngicenin apresiasi majeng sekaa truna, mawinan sampun ngicenin galah ring tengahing parikrama inggian sekolah wiadin genah pakaryanipun. Indik dana sane kaanggen samian rauh saking wantuan swadaya krama banjar, sekaa truna tur anggen ngaryanin busana. Punika mawinan, paiketan dane ngicenin parama suksma majeng samian angga sane sampun ngwantu ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh inucap. Gung Eka miwah Putu Edi nguningayang. Pangarga perak nincap, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, penincapan arga perak global ring Januari warsane mangkin kauningin dados arga pinih mael sane mawasana ring pasar dalam negeri. Penincapan inucap sangkaning kahanan ekonomi jagate nenten janten, saha agengnyane pangarsan industri sane dados pikobet majeng angga UMKM perak antuk nglantur produksi. Wesanan penincapan inucap dahat karasayang olih angga UMKM perak. Arga bahan baku pramangkin langsung nincap kalih kantos tiga kali lipat saking arga sadurungnyane. Pikobet inucap dados tetegenan berat, utamannyane majeng UMKM sane sampun nyumpuin arga sareng konsumen sadurungnyane. Ring pamarginnyane, angga usaha sida ngrereh selah pamargi ring adolan retail antuk mroduksi perhiasan miwah kerajinan edisi terbatas. Pengrajin, karena tingginya bahan, itu karena tamu nggak ada yang pesan sekarang, gitu, nggak ada yang pesan dan lokal pun susah sekarang beli karena harganya terlalu melonjak, gitu. Orang lokal maupun orang bule juga susah dia belanja sekarang karena ininya terlalu naik gitu. Nya pemerintah supaya gimana caranya peraknya itu bisa turun dan bisa pulih kembali gitulah, supaya UKM pengrajin perak dapat produksi kembali gitu. Nanging, pikobet sane katampenin ritatkala pesenan khusus sane sampun kacumpuin, ritatkala pangarga perak munggah ring 18 talian, tur mangkin nincap sawatara 50 talian rupiah. Penincapan puniki ngawinang angga UMKM meweh ngemit arga sapisanan nglanturang usahanipun. Kahanan puniki ngamaksa wenten pangrajin ngandegang, utamannyane ring pesenan antuk wilangan sane akeh. Kalau untuk yang order, yang kita sudah sepakati di harga awal, misalnya disepakati di harga 18.000. Nah, tiba-tiba perak itu naiknya sampai 50.000 seperti saat ini gitu loh. Jadi kita terus bagaimana gitu. Kalau misalnya kita bilang sama tamunya bahwa memang ini kan internasional ya, mungkin ya. Tetapi kita sebagai UMKM merasa tidak konsekuen seperti itu. Jadi, nah, ini yang membuat kita bingung sebenarnya. Nenten wenten intervensi kebijakan ngandegang pakaryan para pangrajin sayan ageng. Tur sida nangiang wesanan sane ageng ring genahipun ngrereh panguput jiwa, setelah pamargi kaaptiang sida dados pamargi mangda UMKM perak sida nglimbak ring tengahin panincapan arga global. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.